Haino hailam sogo khajani takute bukuk songrono somung channel tinike tui phaijauka badam ni ketui bai khai bului sanani hinai ge phaidian video pa sanoro nai tongdi ke norok nugui manana na hadi ekdom badam kahama bongke badam ketheng puila bono yogui ang khugnai noro nangkhai ketheng bo khugui yogui mano ka angkhai bahai bukur ganang no yogui naganai sikang na hadi kisa kai na yoga no bahai ke badam kheno kaham obo haike sakha hangke ketui bai khe dalogui sakha ang ketui bai se bului nanai omo haike sanani bage ang khlaike angke yok kha angke kisa khamji ke yoga na sida kaham na hadi khamji ke yogui tiklai nai ta angke khuk tok nai abo haike na hadi khamji ngai thangka kham nor nugui tongo angke obono tabuk tiklai sinai mono tiklai tai baki tongma rong no bo yok bai nai ge na hade haino haire phio ka kabang ma bono yok na baga ba hakena yogu ang jotono tiklai bai sinai na hade as kabang ma yogu tiklai kya tabuk bono kaisa mane yo ke thanda ragana kutung to khugui mai tabo amono thanda ragana ge kotoma o khai ang lukhlai re sinai na hade je tongmani kabang ma bo jotono yok bai khyang ka tak bono thanda ragranai Thandai phaike hangke no tabo khugui phunugana norok no ekdom kaham badam na hadi krak norok nangkhange kaisa manai na phana to gui phan nadi na hadi mo haike engke bukur kasak bo thor kuguta mo haike na hadi mo haike khugui nanai jotono haike badam no oba haike no taisa khugnai na hadi ekdom kaham baksa kisa khamsi rong khang ka oke kisa khamsi rong nai angke na hade mo haike no thor khugui jotono khugui na bai nai belai no kabang ma time nangkha khugbai nani na hadi khugbai kya belai no time na haka aboni bagi no norok jodi na ani channel kata langai tongkhang kai norani channel subscribe khair di tai ani video no like di tai share khaidi no friends tai family rong no asuk no hambai na hadi badam to khugbai kya angke tabo kiting no taisa tokroboi phekogui na bai gera nai omo to kiting ya diba nahala obono tokhoroboi phekogui na phinai ta taisa bangnai khai na hadi as kabang ma phekogui na phioka khlai sana ni hingke onek time na harota ke na hadi badam bo je kisa ka khamung jang ke bo khamsi kha kok kore bo wari cha khangke motom nai kham no gai badam ro jotono reading kha tokroboi na bai ke na hadi kachar te onek time nangkha haike abo haike sana musungmani bagita norok nangkhangke laddu robo khaimano ketui kolom khaiye haike biscuit aro haike pan khaimano tangka ang abo kisa ketui bulinana ni baga ang ketui rakha nahadi angke ta ketui kisano songi nagrano ketui no karai kaisa box hakao jagao no ang ketui yogui nanai kisa mane ketui goliri nanai ta angke emne khai hor kom khaino rei rekha ang golina phruka ang kuno tui ro riliya norok nangkhangkai tui kisa pano rugui nai norok ketui rimano gangke tui riliya ta ke na hadi hor kom khaino golina ni surungai haikya ketui bo norok nangkhangkai biscuit hairokai krak khai sanani hingkangkai norok taisa ketui kabang ran nango mane badam ni sai ketui bangna nango ta angke ani khai ketui komang hanyo ketui simi se bului nanai jemon khamsi rogo ketui bului nama haike se bului nanai badam no sanani bagai hingke sing bri rok period food rogo bahai sakhangkai saota mane phan phayo bahai na hadi ketui bo kutuknani sengkha oba haike taisa kuturunai mane kisa gono khainai ta jate badamo nangnai mote khai gono khlai khimnai obo haike no kolei jate ketui khamya tui ke kolei tongnai na hadi obo haike no kolei ketui botha bangnani chengma haiyengkha na hadi botha pangai haikya o jorao ang tabo badam rei siwana kisa kolei ekdom ketui gonongi haikya hingke o jorao tabo badam no rei sinai ta na hadi badam kabang mano rei bai kha haike obo phla kutungo no ang tabo hor kom khaino bono puila bului na bai gera nai ketui bai
norok jodi no badam ni laddu rok khaina hingke norok kwtwi kwbang khaidi haike norok biscuit haike rawui naraknani khatiwi hingke bo norok kwtwi kolom khaino khaina nangnai hingke angkhe just obo haike no sudo badam bai kwtwi bului nana hinai ang obo haike no khaikya hadi jotono bubu bulbai kha obo haike no chanai tuisluk khaiye badam bai hingke hadi ang tikhlai nakha hingke obono tabuk urum rok bai bo chai mankha haino buksa bo chai mankha hadi obo haike khlaina khata ke norok laddu budul khaina hingke kwtwi kolom khai norok khaidita khayo norok buji mankha na hinai ang obo haike no badam chanani hinai ang khlaina kha taisa norok bai malai phina haino next video o tini bage swnang sitong hambai।